Tais muag tais laus mas hais ua ntej ntxhias. Nyob tom no koj mus hab pom koj. Noog hab cov laus hais cas tej tso nws. Cov laus nrov es yus mas ntxhi qab. Ua tsis los thab. Koj lub no vuaj zog, lub tom no pom meej. Lub pom tham meej. Cov pab koj, koj lub peb caug caij? 35 xwb. 35 diam mog. Ua rau twb tsis zoo. 35 los, tuaj kiv nyiaj mog yom, dab tshiab li lub tom no ne. Twb tsis tshiab li lub tom no yom. Lub tom ko yog ntshe me qub zog, lub tom me tshiab ntshe nyuam qhuav yuav tsis ntev yom. Koj no kuj ib hmos li ntag. Cov twb tsis pom li a, nyob tom no ci txhaj. Yog ib ntsis yuav muab lawv tsum dub lug. Peb hauv me nyuam nej tsum tsum, nej tsum los peb hauv me nyuam xwb. Hauv me nyuam los tsum li no, tsis yog yus ib leeg txawj hauv. Hauv me nyuam ces nej tsum los nej tias ub tej tus pog Hmoob no lawv tias hauv tej tus me nyuam. Saib tias cov poj niam tshuav leej twg no khi tias peb tus me nyuam no. Cov poj niam saib tshuav leej twg tsis tau khi no ces sawv daws los lauj. Koj los lawm ces koj los.